Televidente, bon nochi y bon bini den programa Cadena Invisibel. Awe den Cadena Invisibel hunto cu Steven Cecilia e ta un programa di Grupo di Dialogo Boneiru. Steven, bon nochi. Bon nochi televidente, bon nochi Arthur, con ta cu? Bon danki Steven. Awe mi kier a enfatisa aña diesocho shete ocho specificamente na Rincon pa motibo cu den e aña ei a nase 28 mucha na Rincon. Ah, ok. 18, 18, 7, 8. Nan ta tin television. Wak, no ta bai p'esei, ta bai, ta bai ku riba e, e, e formulario ku bo tin ku yena, òf ku e ámtenar ta yena, tin basta informashon ku nos por haña, i si tin un hende ku ke sigui wak ken nan ta, di unda nan ta bini, por kuinsa wak pasobra e 28 personanan ku a nase na 18 shete ocho, laga nos bisa nan a biba 50 añ, ke manera tin hende ku mester a konosé nan òf ku tin hende desendiente di nan ku ku a fayesé na 19, 20, 25 òf 28. Si e hendenan ei ka nase, por ehèmpel, nan un voorbeeld, mi welo a nase 1892. Dus e hende a nase 1878, por ta e hende grandi, un por ta mi wela su mama, por ta tunda e hende mes. Si, bo por haña ku den e personanan ei ku a nase na 1878, si nan a biba riba 50 aña, Na 2025 mester tin desendiente di e personanan ei. Sí, ta cana rond ainda cu sa of ta mester, sí, eigenlijk bo por bisa bisanieto ta cana rond, hende grandi ook, he. Sí, durante di edad y lo ta bon pa haci investigacion den Rincon riba e personanan ei pa bo haña un bista con e famia ta hinca den otro. Sí. Pero bo ta haña tambe e personanan ku a ku tabata partera, bo ta haña un nòmber di un partera ku ta bini hopi bia dilanti i tambe ku e funshon di e mama, si e mama ta tin un funshon òf un fishi òf e no ta tin fishi, i tambe di e tata òf si e mucha ta kasá òf yu kasá òf no yu kasá, òf ku si e tata a adoptá e yu despues. Anto ta hopi importante pa pa pueblo sa ken nan ta. Por ehempel si nos kuinsa laga nos bisa un nomber di un di di un de 28 hendenan ei ta tin partera por ehempel ku a bai opa yu tabata Ana Cecilia. Sí, e. E Ana Cecilia na e momento di a bai op yu na 18 shete ocho ta tin 59 aña. Sí, e Ana Cecilia ei si mi wak den liña di mi wela, mama di mi tata, e ta sona manera konosí. So mi tin ku mi wak bai kas mi wak den mi konan por ta mi ta dar e Ana Cecilia ei. Sea e ta ruman di mama di mi wela òf ta mama di mi wela mes. Mi sa mi sa asina leu mi por yega òf ta mes wela wela di mi wela algo asina. I ta na e momento ei dia 15 di juli a nase un Augusta Wilhelmina. Ke bai partera a yuda na parto di Augusta Wilhelmina ku ta yu di Luisa Leolidia Janga. I e Luelice ei no tabatin un fishi. Pero e tabata tin un Matrimonio, e tabata kasá ku Caspar Lodewijk Neumann. Tu nòmber konosí, Caspar Lodewijk Neumann. I want e tin e yanganan na Boneiru, na Rincon, Na Rincon. ku ta famia di e Caspar Lodewijk Neumann aki. Neumann, si. I e e mucha hòmber aki a nase na 18 E mucha muhé aki, Augusta Wilhelmina, ku a nase na 1878, 15 di juli. Pero na e momento ei, Luisa Leolidia Janga ku Caspar Lodewijk Neumann no tabata kasá. Nan a kasa na 1899, e ora ei Caspar Lodewijk Neumann a rekonosé e yu. Dor e yu bira Neumann. E yu bira Neumann. No, pero fanta ta. Pero a keda, laga nos bisa, na 1878 e mucha muhé aki a nase, anto na 1899 nan a rekonosé ke men di na e momento ei e mucha muhé ta tin 21 aña. Hopi tempu, hopi tempu kaba. Ta asina ta pasa eigenlijk tambe, hopi biaha. E ora identifiká ku entre 1878 ku 1899 lo mester tin mas yu di Leolida, di Luisa Leoledia Janga ku señor Caspar Lodewijk Neumann. E ora ei na Rincon lo bo por haña un famia di Neumann relashoná ku Janga hopi grandi. Sí, Arthur, den den si bo papia di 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 famia Neumann ku Janga, e ruman homi Bruchi Janga, Yuchi Janga a kasa ku Azucena Janga, Azucena Neumann, anto bo ta mira hopi den Rincon, hopi bia bo ta haya bo ku famianan ta keda akto akto primo ta kasa ku otro, akto primo ta kasa ku otro. So esei ta un de un de kosnan por esemplo te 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 na mi mama ku mi tata ainda ta akto primo ku akto primo ta kasa ku otro. No paso por ta toevallig nan no sa, so tin un biaha ainda nan sa ta ora nan kaba kasa nan ta bisa ta nos ta famia. Ok. Awor tin un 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 fam ku bo no ta na Rincon mas, ku ta Moob. M-O-O-B. B, si. Moob. Boom, famia Boom. Ke men di e e boom e Moob ta ta un nomber ku na ku na. Na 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 fabriká. Na 1863. Si, e Moob ei ta katibu di famia Boom. Awor ki mishé ki mishé na Rincon? Mucha na Rincon no ta tin pari ku ta hasi na Rincon. Por ta mucha lo lo bin Rincon bin biba of ta tin. Of e ta biba na Rincon Biba na Rincon ta bin playa bin traha tambe tin. Pasobra na e momento na 18 na 1878 e tabatin 72 aña. Si, ami a nase katibu. Si, dus e tabata biba den bario di Rincon komo katibu. Si. I e lo mester a E lo e lo mester a cana bay Salin Salu. Salin Salu ta tene ta ta traha bo sa e ta normal e tempo ei ento bo ta bin bek te te un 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 kiama un tradicion den actuacion di hendenan te na aña por ehempel aña cincuenta di siglo pasa e koe ta ta eina aina. E nan kita sali fe kas bay traha na un kunuku keda un siman largo kunuku bin bek kas Djasaba tardi, djadumingu bai misa, rap, asi ku pa djaluna mainta òf tin ora djadumingu atardi lat sali bai e boki trabou bek. Ok. E ku e ku a pasa te ora tin ta tin ora hende nan tin kunuku nan ta ta kas na Rincon ta keda nan ta biba kasi nan biba kompleto na kunuku pa kunuku produsi. Si. Anto ora tin simadan nan ta bai Charlie fue uno ku bai kas bai bala si madan. Of nan ta riba kosecha pa pastor, no? Si, eso di konosi. Nan ta nan ta duna nan parti, si, si. Pasobra pa e e momento e iglesia katoliko tabata tene misa madrugá, misa para, pa despues misa e personanan por sali for e kas bai kunuku, por bai warda para. Si. I asina nan tabata yama danki na e kosecha. I tambe di nan di nan resamentu na iglesia òf den iglesia i tambe e parti ku pastornan tabata sakrifiká lanta trempan pa bai misa. Pero e tempu ei misa Aurora, nan ta yama nan misa Aurora, misa Aurora ta kuminsá sinku ora, pero den e temporada mi a komprondé ku misa tabata kuminsá un tiki mas trempan ku ta mitar di sinku. Sí, so so e ta durmi frente ocho or, ta lanta tur. Ma ke kos ta e e ritmo di bida e tempo ei ta ta un ritmo masha no ta mane si na bira skur tin ku para rust tuma rust ora asina ku bo tin ku ta aktua nèt promé ku bira kla pa bo kuminsá trempan pasobra. Laga nos ser franco, bo no por traha henter dia den solo. No. No. Loke ta ta un kos ku hopi hende no sa, ku bo ta kuminsá fek kuater or di madrugá traha den salu. Seis or, diesun or, banda e ora nan aki mas o menos, ta stòp. Nan ta kuminsá bèk tres or di atardi. Ora bo ta e solo ku sa baha baha bira bai bai ku e horizonte nan ta traha te shete or di anochi ora bira skur ku no ta mira mas. Si. Den e dokumentonan bo ta haña tambe ku tin personanan ku haña manumesi, ke men un karta liber ku nan no ta katibu mas, pa motibu ku nan tabata kreupel, nan tabata mankaron, òf di dos nan tabata siegu, I e motibu di nan siegedat tabata ku nan a traha den Selin Salu. I e parti di kreupel tabata hopi tabata tin problema ku doló i lomba. Doló i lomba so traha doblá ta kos piki. Si, anto ku krewa. Krewa. Anto si bo faya tambe bo bo wak salu ta kura un herida pero salu ta buta bo putri tambe. Si bo tin wak bon kon bo bo pia ta keda. Bo tin ku sal sal bo tin ku laba e pia ei. Sea den alaman mes pero den awa menos salu pero Bo esei ta kon a fefelu ku ta tin. Pero bo ta haña tambe Steven por ehempel e e nombernan ku ta ku ta bini di e binti ocho nombernan di e muchanan ku nase ei bo ta haña por ehempel e e mesun partere Ana Cecilia bo ta top'é henter aña Ta yuda e parto. I por ehempel bo ta haña ku e e Ana Cecilia aki a yuda Johanna Martilia i Squire. Tambe ta un fam ku nos a Fam papia de. Squire, fam Squire ta un fam masha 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 konosí den ya ta den parti femia di mi di mi tatanan mes. Sobra e un de ultimo Squirenan ku ta tin na Rincon a kasa ku un tanta di mi tata. Pero bo ta haña ku na diesocho shete ocho bo ta topa e fam Esquire di Johanna Martilia ku ta Esquire i e no tabata tin fishi pero su kasá ku ta Jan Jan Frederik Piar Dia ku dia ku Regina Cristina a nase, e no tabata presente pasobra e tabata riba laman. Ta nabegá. E tabata nabegante n'e momento ei. E e ta e esei tanta kosnan ku bo ta haña i e e hulpambtenaar, e ambtenaar ku a asistí ta den tur e binti ocho nòmbernan aki ta señor Ellie Wout. Elly Wouter ta yu di e guy Wouter Zoon ku nan ta ta mitá mitá katibu mi ke mende di un señora katibu eigenlijk Elly Wouter ta. Elly Wouter te awe famia Wouter den Rincon. Sí. Anto Elly Wouter ta a bira ta skit ta un hende ku a nase katibu a bira asina importante den komunidat boneriano. So ta bira districtmeester despues. Algo asina mi ta comprende. Sí, pero bo ta haña ku e de testigunan bo ta haña ku hopi bia ta mesun hendenan ta bini ku regularidat dilanti. Por ehèmpel, bo ta haña Generow Neuman ku tabata un kunukero, bo ta hañ'é na parto komo testigu di e Regina Cristina, pero bo ta hañ'é tambe komo testigu na Nicolaas Geert ku tabata tata di Gertruida Ursula. Awa e fam Geert. Bo ta keda kla ku Bo ta keda kla ku Geert, ku tabata un konukero. Fam fam Geert bo no ta topa mas. Fam Moop bo no ta topa mas. Fam Esquire bo no ta topa mas, pero bo sa di unda nan ta bini si. Anto esei ta bira interesante. Pa e fam Neuman di e relashon ku e yanga. Sí. Esquire, pa dis pa bo sa, Esquire nan ultimo Esquire nan den Rincon a bira Santiago. Sí, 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 bo ta haña ku, pero Esquire a keda na Aruba si manera nos a bisa bia pasá di Esquire Brothers. Sí, pero e Esquire Brothers, e doño di Esquire Brothers ta un Santiago di Bonaire. Sí, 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 di Pedon, toch? Sí, sí, sí. Pedon ta ta Esquire, ora el a kasa ku Lucia Puriey, El a cambia su nomber hacia Santiago pa mustra su amor na Lucio. Ya, ya. Bo, mi kere ku djis pa pa motibu di amor el a kambia fam. No, pero Lucy ta gusta Esquire ta ke un ka fam. Pero tin tin. Pero di e parti kon a bai laga nos bisa si bo ta forma parti di un kompania ku ta genera sèn, anto kon si bo kambia bo fam ta dikor ku ta kore nan ta ke bo mas den e parti ei. Dus mester investigá no solamente ku e señora no tabata gusta e fam, pero no mester tin kos mas Tin kos mas, pero mi ta segun mas profundo. Asina leu ku mi ta komprendé ku Pedon ta tabata úniko yu nan. Si, di e señora. Pero mooi hoor. Mooi ta yu Pedon. Mooi ta yu Pedon. Anto Pedon, Pedon tin mooi. Pedon tin mooi, Bamban, Ton, Yuya ka muri kaba, mama di Danilo, Cristian, tin un mas ta Aruba, mi ta kòrda e nòmber ei, pero ta kuenta shete rumannan ei. Ok, dus for di, for di e. Ah, Momo tambe ka muri par di tempu pasá. Des por ta e ku e Esquire nan, nan desendientenan di Esquire ku a a bira Santiago. Si. Danilo ta un desendiente di Esquire otro. Si, pero e ta cristian. Cristian, si. Dus hopi hende por por buta e relashon kon Kon e relashon den Rincon tabata? Kaminda ku bo a papia ku Motoni òf ta kon yama e persona ku a bisa bo tin shete famia? Ah, Motoni. Motoni ta tata di Shon Bin. Shon Bin ta welo di Rudy Cecilia ku ta wòrdu ta ei. Anto Motoni ta Makai. Makai somewhere somehow Motoni su mama ta ta un desendiente di Mingel Goedgedrag. Anto e Makai, e Makai ku bo ta papia di djei ta Sofia Makai? Bo sa mi sa e pida e bon, bo sa e pida e bon. Pasobra tin un Sofia Makai ku a kasa ku Martinus Trinidad, anto pero e e e Parti importante ta ku bo a wak den e bevolkingsregister nan no ta papia di Trinidad pero di Treinidad. Treinidad, si. Anto bo a komprende ku tin un manera ku nan a skibi ku nan a interpreta ku tin Freinidad. Treinidad ta bira Trinidad, Treinidad ta bira Freinidad. E koki esta, koki ta, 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 ta existi ainda. Ta un, un frenidad mi conoce. No, mi conoce dos. Dos, dos frenidad. Dos frenidad, anto de, de, de wak. Pero nan ta ruman. Si, Antonio Trinidad, Trinidad cantante di tumba. Antonio te na Pejin, ta Trinidad, ora nan a yega na Tomas, la bira Frenidad. Tomas su yunan tur ta Frenidad. Victor Frenedad, Valeska Frenedad yu Tomas, anto Mandochi tambe bira Frenedad, ora yega na Jacinto ku ta mas chikitu ta Trinidad tur e trobe bek. Dus tin ku den Rick su ruman tin un schrijffout. No, schrijffout of mal interpretashon. Mal interpretashon, si. Pasobra mi a wak tambe tin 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 e manera ku nan ta skribi e T. Si, e manera skribi T ta keda keda un F ta ta. Korekto. Anto nan a tum'é over. Pero bin bek riba e Sofia Macaye ku e Martinez Trinidad, nan nan yu tabata yama Amalia Marciana. Dus e e persona ei, nos no sa kiko bira di e Amalia ei, pasobra Amalia mester ta Trinidad, Amalia Amalia Marciana Trinidad. Anto e testigunan Den momento e tabata Cornelio Santiago y Anton Cicilia. Bo ta bo ta topa e sea Cicilianan ta laga nos bisa partera of nan ta fungi como testigo. Sí, den un cos straño cu bo ta ami durante ta wak nomber ta den den bo ta haya nomber cu ta cu ta cu ta ripiti den famia. Correcto. Si tin Arthur Sealy, ta keda bin, despues dos tres generacion ta bin Arthur trobe, ta bin Arthur trobe, ta bin Arthur trobe, asina. Den, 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 ta acorda mi, mi mama a bisa cu ey letterlijk ora e cay yu e ta busca otro nomber. E ta bay busca nomber den famia. El a bay busca den Bristol. Ata coy den Bristol, tabata den Bristol. Bo ta haya ku yo nase den un temporada asina, bo ta bisa e ta mi Dominico, e tin un welo ku yama Dominico, e tin un tio grandi ku yama Dominico, sorti kon asina. Pero den den nos famia, den nos famia Silly, bo tin Boshi Ewart. Ami ta ami ta Ewart, mi rumannan tambe tin yu di Ewart, mi yu homber tambe ta Ewart. Su yu tambe ta Ewart. Bo eigenlijk mi conoce dos, dos primo cu primo di den bo famia cu ta Ewart, Ewart. Mi yu amo yama Ewart, esun Ewart di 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 ke amo ruman muhen tambe ta Ewart, ke me? Ruman muhen grandi di bo, ke me? Miranda. Miranda. Miranda su yu amo ta yama Ewart. Si. Ok, pero esei ta un tradishon. Tradishon. Es decir, den tradishon ei ta, e ta, e ta, pasobra si bo bai, nos ta bai bek na Marti ku Marti, Marti i Martis di Catalina Yanga. Dus Martis di Catalina Yanga ku Marti di Sebel, Sebelina Yanga ta primo di otro. Marti Sebelina, òf Marti di Sebelina, tabata bomba. Anto e ta topa ku su primo ku ta katibu. Anto ei nan a pega ku otro rato. Awor bo ta haña, pa bin bek riba e fam Cecilia ei, bo ta haña ku a nase Hedwiges Bernadina, yu di Francinet Sentiago, i e tabata, e no tabata kasá. E tabata un kosedó, pasobra bo ta haña tambe e e Resume fishi. ta tras, sí, resume ta tras, sí. Pero e e partera tabata Victoire Eimer, no tabata Ana Cecilia mas. Victoire Eimer. Victoire Eimer. Dus bo topa e fam Eimer. Anto e testigunan di tempu tabata Felipe Cecilia i Onario Cecilia. E men di den e fam Cecilia ta hopi nomber tin Steven. Ja, te tin. Awa e Felipe. Mi sa ken ta. Felipe Cecilia, pero bo Felipe tabata un nomber un nomber masha konosí. Bo ta Nomber komun koriente, hopi hende tin ta tin e nomber, nomber ta ta bekend den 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 Rincon. Si. Pasobra bo ta haña Felipe, bo ta haña Felipi. Den manera ku nan tabata skibié. No ta solamente e e fam kisas nan tabata skibi robes, pero e nomber tambe. Ken a skibié robes? Debe di aki nan tende. Sí. I kon kon bo ta les'é. I bo tin tambe, Steven, pa pa mi mustra bo nog un un par di nomber, bo ta haña di un nomber di ku a nase Dorothea Bislek. Ah, e ultimo Bislek ka muri den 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 Rincon ta el a muri un par di temp pasá ta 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 biba Paris mi se ta kasá ku e tio di Tiri ei ke me e señor ta ta e ultimo Bislek di Boneiru. Di Rincon. Di Rincon. E ta ta kasá ke me shon trobe. E ta bia nèt bo sa bo sa kas di Mareva Purieinan. Sí. Bo ta un kas pariba dje, ei den kas ei. Einan ta biba e tio Tiri ta taba kasá ku e señora ei. E señora ta ta hasi hopi kos den ku e kulturanan ei, ku e baliamentu eseinan. E señora ta ta e ultimo beslek di Boneiru, den Rincon. Pero rekapitulá bo ta haña ku no tin mas Esquire. Anto e bo konoce Yano, Yano. Pauletta? Yano Pauletta. Yano Pauletta su tata ta kasá ku Shon, kiama no yama e Pechi Pe, Pechi, Pechi, e tata, e shon tata beslek. Ok. E beslek. Nan tata famia tambe di otro asina. Pero bo ta haña e ora ei ku bo ta haña ku bo tin e famia beslek, ku no ta ei mas? No ta ei mas. E nan, e nan, for nan a kasa ya kaba beslek a kusa a kaba pasobra nan nan a kambia nan fam dor di kasamentu, dor di matrimonio, dor nan ta ta ei mas. Pero nan ta ta e ultimo beslek nan. Ami, so far mi konosi tur dos. Un tin Esquire mas. Un tin Esquire mas. Un tin MOB. MOB, hopi tempu sa sa por ta sa e meneer ta ta un e ultimonan por ta. Pero tin Wout si ta ainda. Si, si. Si, si, bo tin Wout i bo tin e fam Trinidad. Trinidad. Bo tin e fam Cecilia. Si. Pero bo no ta haña masha den e e aña aki, na dieshete, na diesocho shete ocho, e e partera semper tabata Ana Cecilia of e Victoire Emer. Si. Pero dikon Dikon no tin mas investigashon den Rincon? Pasobra Lo mester yega asina leu ku e personanan aki a haña tereno. Of kalke ku un otro. Pasobra si na diesocho seis shete ku nan haña tereno, anto na den tin temporada ku na 1890 of 1897 a gobièrnu a disidí di duna e terenonan den konseshon ei den propiedat. I men di for di 1890 mester tin masha hopi akte òf karta di gezaghebber ku ta duna e personanan aki e derecho di tin propiedat ku nan hendenan a atkerí na 18 6 shete. Wak, bo sa, bin bek ref di loke yama Eimer of Eimers. Mi wela ta kon, mi wela kon, mi wela ta konta mi. E tres ruman, Emerenciana, Emerencia, Eimers. Ora nan a haña libertat, nan haña e nombernan. Mi wela ta tin un tantia Emerenciana te na Nikiboko tera Carana ki ta bai ta bin cuinda cu ta Sí. E mi bisawelo tambe ta ta Eimers un rato. Anto e Eimers a bira Eimer. Dikon un rato? No, mi sa dikon un rato tambe ta tin ku su mama kasa. Dos siman of? Sí, mi sa kon sa den den bo ta haña un rato Josef Eimers, bo ta haña Josef un rato Gulu. Sí, bo ta e famia Gulu tambe. Gulu, ta despues el a bira, el a bira, el a bira, no, e ta ta Eimers, Yanga ka bira Gulu. Ora el a kasa ku mi welo, ku mi, ku mi, ku mi bisawelo, ku ta Trinidad, ei na famia Gulu nase. Dus mi welo, mama di mi mama ta Gulu. Tende ki, Steve, tin un fam tambe ku poko poko ta kabando na Rincon, segun mi ta e fam Rimon. Rimon ta e masha tiki mes. Na ta esei ta ainda. Pasobra bo tin un Francisco Salomon Rimon kunukero ku a kasa ku Maria Paulina Winklaar i nan a bira mayornan di Victoria Antoinette. Dus e Rimon tambe mester ta konosí na Rincon. Sí, Rimon ta e konosí. Paulette tambe ta ku famia ta bira chikito. Oke ta keda na Leisha pero si grandi. Leisha un de un de pokonan ku tin Paulette ta einan. Ok, ok, pasobra Pasobra su ya no no ta ei mas. Ya no ta ei mas Paulette pero e e ruman di Jefrouw Thea, Jefrouw Thea ta Paulette ku ta Enigma, Enigma ta kasá ku Mercera. Enton e muchanan ta bira Mercera. Leisha ta direct di su mama, enton ta Paulette. Ok, ok. Steven, na e e ultimo nomber ku mi kier a trese dilanti tabata tambe di partera Ana Cecilia ku a asisti na nasementu di Maria Petronella, yu di Marta Elisabeth Trinidad. I no e Elisabeth no tabata kasá. I e testigunan tabata Cornelis Trinidad i Bernardus Gerarda. Ta otro nomber ku bai fedí. Pero Gerarda bo ta top'é na Antriol den stashi. Sí, pasobra nan nan a nan hopi hende a muda no. Hopi hende a muda. Di Rincon bin bin. Bin Antriol. Ai nan bo ta haña e e e Mi mi welo mi wela ta tin un un ta kos straño mi wela ta tin un tio biba na Antriol fam yanga to mi wela ta gulo Ya pero loke ku ta hasi mi kurioso ta si e señora aki Marta Elisabeth Trinidad no tabata kasá anto e testigu Cornelis Trinidad Ken e ta? Mester lo ta un famia di dje ku por ta ta por ta ta su tata, por ta su ruman. Pero e Cornelis Trinidad ei ta tin un edat di 24 aña, pues e no por ta tata di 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 Marta ta ruman di di Elisabeth. Ya. Steven, nos yega na fin di nos programa i mi kier hasi un apelashon riba tur e personanan na Rincon di tende e e e nombernan aki pa nan sigui investigá Kon hinter e famia ta hinká den otro. Spesial no pa traha bo bo laga nos bisa bo palo di famia, pero relashon'é ku bo propiedat di tereno ku a bini na 18 seis, seis sinku, seis shete. den konseshon kiko a bira di e terenonan ei i mirando ku bia pasá tambe nos a trese dilanti ku tin kasnan ku ta pará bashí pasobra riba e tereno ku e kas ta traha un ta bisa no e tereno ta di mi otro ta bisa no tereno ku mei na gobièrnu i a la largu tin kasonan den korte ku niun hende no sa pero ta importante si pa e parti di historia di transishon di tereno no bai pèrdí. Kere yama bo danki Steven i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Te otro siman Dios ke.